Hello guys! Di ba adaak man welcome to Kuya Jom's Vlog! Ayan! Kat di YouTube, na madi kayo pa nga nakasubscribe sa channel ko. Search nyo lang ati ni Kuya Jom's Vlog. Tapos ulit manon. Ag-subscribe kayo. Wow! Aman! Syempre, madi yung alilipatan nga i-click yung notification bell. No? Ma-update kayo latakan ka na iti videos ko. Tatarod, iti arami doon tayo nga video. Kat ituloy tayo ajay. Ilocano hugot sa quarantine vlog part 2. Ayun. Kat isi-suggest da. Iso nga, buyain nyo ingana rugrugi ingana rugi, ingana udi, Ima di mang buyat toy, mabayros. Gago! Basta, buyaon nyo. Pwede kayo garo doon. Okay, 1, 2, 3, hugot na! Guys, sinikanda kami manin inti kuma. Iti, naman natin, dilata. Relief goods. Di ba, madi pong puma. Saan tayo? Youngstown. Youngstown ulit. Argentina. Di ba da corn beefon? Di ba? Payless. Ay, char, Lucky Me. Wanan. Awang kamin. Guys, anya mas keket iti nga talo ni atoy ne, Lucky Me, ati noodles, ati corn beef, ati Argentina, wano ati Youngstown, ati sardines. Di ba? Di nakpini. Momorbore nga guys. Sagay ayam tayo man. Aji kuwa, aji. Ano naman atin ni bato pick ulit. Sige, bato pick, bato pick, bato pick. Di ba? Sulaan mo makay-ayam. I don't understand this. You changing, I can't stand it. My heart can't take this damage, and the way I feel can't. Tumutawag ni Cap, guys. Tumutawag ni Cap. Okay, sagutin tayo. Hello, Cap. Ay, kanak 5K. Ay, 5,000. Ay, makatanggap ako. Social amelioration. Thank you, Cap. Aman. Ay, thank you, Cap. Sige, Cap. God bless. Diba? Riyakas ka na ni Cap. Paasa. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? Gago! Payless, Lucky Me, sardinas, meatloaf, corn beef. Payless, Lucky Me, sardinas, meatloaf, corn beef. Payless, Lucky Me, sardinas, meatloaf, corn beef. Di ba? Memorize ko. Yung tatak ko gaminon, ti utak ko. Tanagan mo. Baby, I want you back right now. Baby, I want you back right now. Yeah, the way you love, can you teach me how? Yeah, the way you love, can you teach me how? Di mahabayang gatang, okay lang sa Napana si aron, napana kwarton, napana paraangan min, napana salamin. Amok amin memorize ko mamaya papapanakon. Bali tapos mo. ayaw kitang pilitin kung di ka pa handa. Sa susunod na lang. Nalpas man ti hugot-hugoton. At ti kayat yukot. Ayan. So, bagay mo't kuamot, no, mamay-mayatan kayo mo't atar-arami doon. Guys, comment kayo. Ayan. Tapos don't forget to don't forget to like and share and subscribe to my YouTube channel. Kuya Jom's Vlog. Diba? Kaya ramitan tayo iti part 3 na ating video. No, adapay iti malagip na ni Kuya yung Joms. Kaya tayo, always pray. Aji lang guys. Bye-bye. I love you all. See you on my next videos.